Tá sé chur e lehanan a seorpaige ríiste Canada nó hofa an DUP Edwin Poots go bhfuid ag caihabh le tuisgurt éan álas gur sais bregan polaú lei. Dúirte go raibh an Tá na mílte tuig i maiil ag tuilte san nó héalan tar éis báiste chrám ar an Elon Hassan san. Is saol an sport tá na cluichí a reinine héin den tranáisiúnta peile díreach críochnathe agus lá maithe de locht leanúna bhlócliaa agus chiaí. De bhar measa go nuacht an lei tá imní léirithe ag sanúlathe éagsúla fééis na sluaite a bhhailigh le chéile lasma a rinne deire seachtainna. Dúirt an príomhheficach leis na rácanna prabás. Dúirt an tánaiste Leo Varadkar go bhíodh fi dianghlasáil áitiú le chur a bhaim, má bhí a dhíon líon na gcásanna go mór i gceantar áirithe. Tá tíchiad sa 64 cás nó don víras dainithe sa stát inniu. Tá gnóna rinis mór áirin ag súil go dtuigh bura fendrasóireacht agus smailú le taachtaéis chrianta COVID-19 a saga cean cúpla mí. Tá muintear na héisian ag déanamh ar na lán Hanahéin an deire seachta na gréine seo. Agus sinna bhfuil a gunig an buinte se gur maithe agaibh se as a bheithanáir daanta slán go fóil.